Saallugu samminiaruma taarpallaassaaq. Massakkut utoqqarsuaq takoriaratsigu ippassaaniikkunni aqqusaalerparput. Nuummi inuussuarmukartuusaarlusi. Nuummi inuussuarmukartuusaarlusi. Ai, sami. Katersugaasivinnga unaavoq. Uumaangutit ikioramitsigu. Aperinngikku. Alutornavik maani. Illut tummeqqakkut majuaqqaangassi ikannerujuugami. Taannaqaana Maniitsormiut salukujuttut. Uagut Nuummi elevatorerpartut angisuukullaalluta. So. Ilaasilanna uagut. Ullaakkut iteraanni taamaattoq, innaraanni taamaattoq. Ulloq sunaagaluarpalluunniit aningaanni kialaannguaq. Siavannerusaaginnartut. Iluatsigisaq ilumoortumik anoraasoqanngikkaluaruni uanga ipianngoriilissagaluarpara nuanniilliortorujuullunga. Tassani sungiusimanngingaarakku. Sila taamaattoq kiarusaaginnaavissoq. Eqqissisimaarfigalugu nuann, eqqissisimaagaangama anerpiarnerluunniit ajorpoq. Aqqa, ai, illoqarfimmut qanippugut. Tuniniaajutoqaq immaqa aajuna. Aa, tassami. Ai. Ai, misukatte. Nujakkalu suut tamaasa sammigaara. Maanga atuarfik. Qanoq pølsebaariusannguaq soorlu ammarpasinngilaq. Eqqissisimaarnermik aamma takutinniarlugu puigoraluarpoq. Nummer 26 uanga pisiarivara. Fire. Nummer 4. Curry sauce, curry ris kylling. Mamma. Nukupajuallaanngilaq Sharon Kongiminngaanniit neriinnaq. Uku alutornavipput. Ussitallakkakka. Kiserrat maaniippunga. Igen. Igen. Ippassaani aamma maaniikkatta aamma kiserrat maaniippunga. Alutornaqqinnaarpoq kisimiittaarluni arlaannik iseraanni kiserratami. Brugsinnera takornariaripput. Brugsinnera Maniitsumi. Angisoorujorujussuaq. Kongevejimiilluunniit anginerpoq.